Azul fell-awen, idurar-nneɣ d wid d-ittarwen tilawin d yirgazen i s nezmer ad nzux aṭas. Ugar-asen yella gma-tneɣ Zedek Mulud, di lweqt-is Meɛtub Lwennas yenna-k d akken argaz-agi nekkat ad iruḥ s lebɛed, u d win yesɣerbilen, yesqerdicen taqbaylit, i nezmer ad d-nini yesɛa azal d ameqqran. Ayen ara ixeddem s tuɣac-is d ayen yessefraḥen, yernu-d ccan i teqbaylit, yerna-d azal i yal yiwen seg-neɣ, u tarwa-nneɣ d tin ara d-yafen akka ar zdat yiwen ugerruj i d-ǧǧan akk inaẓuren ideg yettekki Zedek. Ussan-agi kan d yennayer-agi ad iɛeddi di Zenith, c'est un événement très important. Le Zénith, c'est une salle de 6000 places. Neẓra belli ad teččar, u nessaram-as le plus grand succès, axaṭer ma nɛawen-it, ma d agla yal aqbayli iruḥ i wakken ad iḥḍer, d tudert i nrennu i teqbaylit yal yiwen seg-neɣ. Ihi, timlilit di yennayer, u tanemmirt, u Zedek ad yeqqim d yiwet n tgejdit n teqbaylit, f ara tettkel teqbaylit. Ur lliɣ ara dagi nekkat i wakken d-meslayeɣ s wudem asertan, d acu d gma anaẓur, ula nekk d anaẓur am netta, i f i d-hedreɣ. U ẓriɣ belli di tẓuri, taẓuri yewwi-d ar ɣur-s ayen yelhan, u yal yiwen ad yestenfeɛ s wayen i d-yefka. Tanemmirt-nwen.